Hello guys, this is Rich, Rich TV, and welcome back to my channel. But before I start the devotional, guys, I would like to shout out the following person on our channel na nag-join sa devotional natin the other night. No, This is Mayhit, Panga PB, Kambal ni Distel, Ian's TV, Rosan Villegas, Jinito Anthony, Pamilya Lagan Channel, Heart Ponsalan, Aknit Bertudis, Lynn Batong na nagpa-member din. Thank you, Lynn Batong. Limi Carriedo, Mary Ann, Mayurga, and Lisa Store. Okay guys, it was a uh, day for our family because it's Saturday. Sana we really spend much time sa pamilya natin while uh, we're still in this situation kasi nga uh, dati panahon na uh, even sa pagpa-spend natin sa ng time sa pamilya natin, di na natin magawa. Okay, so let's now proceed to our devotional. Let's open our Bible to Acts 9 13 to 16. Acts chapter 9 verses 13 to 16. Protein verse Lord Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem, and he has come here with authority from the chief priest to arrest all who call on your name. But the Lord said to Ananias, Go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their king and before the people of Israel. I will show him how much he must suffer for my name. Okay, so this is the conversation of uh, Saul's conversion pala, no? Okay, so Uh, that was a time na parang inaccused si Paul na persecutor siya. No? Ang dami niyang gina, ginaganyan, ang dami niya ni ano, uh, pinapahirapan. So, but uh, God uses Paul to be an instrument na ma ang karamihan ng buhay ng tao. No? Okay guys, let's now pray. Father God, thank you that uh, you always prepare us every night, Lord God, before we sleep. Thank you, dear God, for that done day na binigay mo sa amin. Everything was just fine because of your strength na ginamit namin na because of your grace, because of your faithfulness. And of all, of oh God, we thank you for the provision you have given us. You know our needs, oh God, and you are the God that supply all our needs according to your riches mas kinadigal sa pagpunta namin sa devotional namin. Ngayon, as we move on, we pray na Ikaw ang manguna, open up our hearts, body, soul, and spirit, O Lord God, that You will really talk to us, O Yes, Lord, thank You for uh, these uh, uh, people, O Lord God, uh, Your children, na uh, pumunta rito para makinig, we pray the God na the oh Lord they will really listen focus on your grace so we could learn something oh Lord Lord thank you that we can commit this one unto you in this name we pray. amen and amen guys before we start please avoid flooding up emojis no okay so our focus verse for this uh, evening guys is found in uh, Acts chapter 9 verse 15 and it says this man is my chosen instrument to proclaim my name Yun nagkatotoo naman. No? Ginamit ni Lord si Paul for the transformation of many lives. Okay, so the title of our devotion for this evening is Who We Are. Okay. I'll never forget that time I took my future wife to meet my family. With a twinkle in their eyes, my two elder siblings asked her, What exactly do you see in her, in this guy? She smiled and assured them that by god's grace i had grown to be the man she loved i love that clever reply because it also reflects how in christ the lord sees more than our past in acts nine he directed ananias to heal saul a known persecutor of the church from god had blinded ananias was uh, incredulous at receiving this mission stating that saul had been rounding up believers in Jesus for persecution and even execution. God told Ananias not to focus on who Saul has been, but on who he had become, an evangelist who would bring the good news to all the known world, including to the Gentiles, those who were Jews, no, tayo ang mga Gentiles, and to kings. Ananias saw Paul, the Pharisee and persecutor, But God so Paul, the apostle and evangelist. Iba talaga ang pananaw ng tao, guys, no? Okay. Because sometimes we are such only as we have been with all of our failures and shortcomings. But God sees us a new creation. Not who we were, but who we are in Jesus. And who we're becoming through the power of the Holy Spirit. Oh God, teach us to be ourselves and others in this way. Amen and amen. Yes, guys. No, ako I really agree. Sa mga nakikita ko na babasa ko sa Facebook, no, sa Messenger na uh, yung mga mga masasama lang talaga na re-remember ng tao sa atin, no. Pero yung mga good things sa na nagawa natin sa kanila, uh, they cannot even remember it. No? This is how human being view us, but God, iba yung pananaw niya sa atin. Like the yung accusation ni Ananias against Paul. But Lord, no, oh, sabi niya no, oh, ganito si Paul, persecutor, oh, probably na mamatay tao, ganyan no. But according to God, this man is my chosen instrument to proclaim my name. Guys, sana may aim tayo na to become a good instrument for God. You know? To share God's Word. Kasi, I really believe, once na God will transform you, God will really use you to share God's Word. Like what happened to Paul. Ito yung ginawa ni Lord sa kanya. Let's not uh, stop sharing God's Word. Especially this time. Na yan. Alam nyo na yung mga nangyayari. Time will come. Uh, saka pa natin hahanap hanapin si Lord. No? Na sana while we, we still have this uh, freedom, we could move on. No? Searching God. Having our close relationship with God. Na mag tayo spiritually. Diba? hindi natin pabayaan let's not forsake ano, yung, the situation that we are still free to do things but instead let's use the opportunity of starting in God's word meditating on God's word no? kaya nga ako I was convicted to share this uh, ano, devotional gusto ko talaga mag vlog no? pero God convicted me to have this main content the devotional instead of blogging no? kasi Kailangan Talaga. Lord, give us the hunger, the thirst of your word while we are still free to do things. No? Okay, so let's now proceed to the two questions, guys. How can you begin to better view yourself and others in light of who you are in Christ today? Well, I cannot uh, say God's word to all. to everybody because of my limitation. Dito pa nga lang sa YouTube ko, konti lang yung, ano, yung pumupunta. Ano. Pero you know, the first time I, ano, I uh, say this word, umaabot ako ng ano, mga almost 200 viewers in uh, one single, ano, no? in one devotional. Pero ngayon, 8, <laughs> 6, ganun lang. But that won't matter to me because this is God what convicted me to do. And I believe na kung sino yung pinadala dito are really God sent, no? Okay. So, second question. How does it encourage you to know God isn't true, going, and refining you? Yes, I was encouraged, no? Especially na uh, I was all the more encouraged to serve God, no? I have to join a conference in Manila and then my money is just, ano, yung ano lang, pambayad ng ticket. I did not take the plane kasi uh, maganda yung panahon noon, no? Ganito, kainit. So, maganda kasi mag-travel by boat uh, from Mindanao to Manila, no? Uh, pag uh, mainit kasi, you will really enjoy, no? Nasa boat ka, then, while well, in iba naman yung, ano ko, yung accommodation ko? No? So, para na rin ako nasa hotel noon for uh, two nights and three days. So, while the boat is leaving Cagayan de Oro, nasa rock deck ako, no? nakikita ko na papalayo na yung ano, papalayo na yung barko. Sabi ko na lang, be it unto me, O Lord. No? Kinanta ko yung kanta ni Don Moin. Be it unto me, according to your words. No? Yun. Kasi nga, uh, pupunta ko na Manila na with only 500 pesos in my pocket. But God sustained me for using other people, no? Na magmet ng need ko. I met a doctor there, no? Nakasama ko sa conference. Then, siya yung nag-treat sa akin to stay in that hotel, no? For one week. So, I really praise God. So, may gagawin talaga sa Lord sa atin para uh, kung ano lang talaga yung motibo natin, no? Uh, man, look at the physical appearance, but God looks at the heart, no? Okay, guys, let's now pray. <clears throat> Heavenly Father, help us to find to, to, our full identity in you. Allow us to humbly see others through your eyes of grace. Amen and Amen. So guys, sana may natutunan tayo dito sa short devotional natin. No? Na, I'll ask you to meditate on the words also, ponder in the word, and then pray for it before we sleep. Guys, reminding you again, uh, August 7 is the first anniversary of Ritz TV, no? And uh, nagpipin ako dyan uh, to those who wants to sponsor for uh, this activity, no? Uh, wala akong live streaming, no? Kasi iba yung convection ko is uh, to feed uh, yung ano talaga, yung mga uh, least fortunate children dito sa subdivision namin. Uh, nakilink ako sa church because uh, gusto ko na si Rich TV naman na mag-sponsor sa ano. Kasi Rich TV sa devotional is also parang nagiging church tayo dito. That's why everyday, everyday lang tayo for a short time. But you know naman, no, there are those nagpapalipad. No? I consider that one as an offering. No? And then Uh, na ibigay natin kay Lord. And then yung nagpapa-member, uh, parang tights na yon, no? So thank you for mga ano diyan, no? mga uh, blessings na pinapalipad niyo, membership niyo kay Rich TV, no? Okay guys, God bless us all because I know God will surely bless us ten times better. This is again Rich Rich TV. Kita-kita tayo muli at hanggang sa muli. Paalam.